Aññí foráide ekor kelásottún de asé, foóila cúrut uggúa Ruháingga ekor kelásor, baade ekor kelásor ar uggúa sáins. Sabjek foráide Ingilíc, Bormís, hísab. Aññí foráide Talimul Islam, Islam dórmo, endilla kaidar kitab. Zibá niki kaidar kitab asé, ibá forai, yar fore zaiyóre Kuran Córif forai. Cúde sendar sendar ókkol loiyaré, moloi mastor, óile endilla dhoóñr dhoóñr murubbi ókkol saiyaré fonná ókkol foráitam. Yíantu goto dui ek bosór age lóti zai, oinno Bormár mazé zendilla Myanmar karikulam eskul ókkol asé, héndilla hé mozin Ruháingga kemfor mazé yó añárar zubanor fonná ibá loiyaré, ódede met, baade Ruháingga, héndilla Ingilícor kitab ókkol, Arobi nesabor kitab ókkol, zedúkkun kitab asé híinoré báñgiyaré Myanmar karikulam nesabor dóil kitab añára héndilla jamaat jamaat bañdíyaré, kelas kelas bañdíyaré añára eskul ókkol eçé kemfor mazé kúliyaré, añárar murubbi ókkole ar NAB r zimmadar hózorat ókkole kúliyaré boóuttan foráidde asé. Hé tubútuttún yián ekkán eskul, ziyán kemp 15 Jamdoli bolok F or mazé Madinatul Ulum Ruháingga eskul buli hoiyaré asé. Yiáno aijja der bosór lóti yián soliyaré aiccé. É tubútuttu e bosór ziín añára ek kelásor fuain foráiyi, mane, ek kelásor fuain foráiyi de fuain híinoré. Toi ehón añárattún aziya 5 din óigiyoi goi endan lóti. Morkosi endan hísafe beggúlunore, ekzam bord hísafe endan lóti aijja 5 din óigiyoi goi, aijja céc din. Toi añárar fuain di alhamdulillah añára foráiyi de mutabek cúndor gorí lekí fori faredde yián añárattú dekí, añárar eskulor mastor ókkolottún becá beci kúci lager. Onora fottin dekódde asé eçé mastor ókkol gúri gúri, ítara becá beci onorar cúkuriya gorír. Añára aró acá gorír de zedún e koumor babute, koumor zubanor babute musaada goródde báiyain asó, onora muúmikká eskul iínoré, zendilla ek kelas, dui kelas, endilla kelas bai kelas hísafe muúmikká oinno eskulot dóil, oinno Bangladecór sórkari eskulot dóil, Bormár sórkari eskulot dóil, mane, ek kelas lóti loiyaré 12 kelas foijjonto loi zaiyaré onora foóñsaiyaré añárar koumoré endilla dhaktori, injiniyari, gari bana, endilla bibinno dóronor ham ókkol añárar fonná ibá loiyaré cíki faribólla, cíki faijjum buli acá gorír. Rohingya National Education Board or membar házarat ólor dara añára Modinatul Ulum Rohingya School hoiyóre ekkán Jamtoli kemor mazé añára iskul faiyí. Yíanolla bóli añára beggúne RNAB r zedún membar házarat ól asé, beggúnor cúkuriya adai gorí. Toli kemor mazé ziyán Modinatul Ulum Rohingya Iskul asé, yíanor uggúa ticcár. Aññí óilam de eçé sabjek foráide Ingilíc, Bormís, hísab. Iín aññí e Modinatul Ulum Rohingya Iskulor mazé aññí forái. Alhamdulillah, aziya añárar fuaindóttu fainal ekzam soledde, 5 din foijjonto óigiyoi. Aziya las din. Acá gorír Robbul Izzote añáráre óite ar onoráre óite beggúnoré e ham yíanor mazé daem kaem táibella bóliyóre toufik nosib formok. Añárar Jamtoli kemp 15-r mazé yían bolok F asé, e bolok F ot Modinatul Ulum Rohingya Iskul hoiyóre ekkán iskul añárar Rohingya National Board or torfóttu diya giyé. Toi yíanor mazé añára fura ek bosór foijjonto añárar fuaindóre foráfori endilla Rohingya óite, sáins óite, ar Talimul Islam, Islam dórmo, endilla met, tóile fottí ek sabjek loiyóre iskulor sistem añára sairgúa lóti ustad ókkole 150, tokriban 150-ottu bec bec fuaindóre añára cíkka di, talim di, añára Rohingya zubanor mazé, ene añára Kuran Córif ó foráiyi, óde óde añára iskulor sistem loiyóre, hát bása loiyóre, hát sabjek loiyóre añára fonná foráiyi de. Alhamdulillah, añára ek bosóror matár mazé aiyóre, morkozi emtihan buli hoi, añárar boardor torfóttu, Rohingya National Education Boardottu zedún iskul goijjé, tóile añára uggúa morkozi emtihan loir, te añárar emtihanor aziya ahéri din, te añárar deká mutabek, alhamdulillah, añárar fuain suainde, añárar murubbi ókkolor dua loi beci cúndor gorí lekér fore, ze báiyainde mal foicá hori di, dec bidecóttu, ei Rohingya zubanolla musaada gorér, endilla taawon nosurot gorér, ítara bekkúnor taawonore Allah tabaraka wa taala kobul gorí louk. Endilla Rohingya koumi fandar board ar zetará niki ere ar kemor mazé zimmadari ada gorér, tará kucíc goríyore, kemor kuna ba kuna Rohingya zuban ibáre Rohingya koumor hañsé foóñsaiye. Hér bútore aziya, ziyán niki kemp 15 Jamtoli, Ebbol lokor mazé Modinatul Rohingya School buli hoiyóre ekkán iskul diyé, ziyánor mazé niki aziya emtihanor céc, 5 lombor din. Tóile Allar cúkuriya ada gorónor fore fore ei elóm ibár zoriya añárar nozoriyar mazé, añárar dekár mazé ecissán añára koumoré buzáibolla saidde, ibár zoriya Rohingya fuaindór hálot, Rohingya koumor hálot din bodin muúmikká torokkit zadde yían dekír. Tóile híanolla bóliyore añára Rohingya National Education Board zibá asé, ibár murubbi ólor edde, endilla zetará niki iskúlor mazé mastori gorér, endilla enferadi Rohingya zubanor ki gorér, mehénot gorér. Añára fottí ezonoré e hotágan hoitó saidde, añára zudi arekká muúmikká baráiyore kucíc gorídde óile, endilla koumor hañsé añára elóm foóñsai dibálla arekká muúmikká zudi baráiyore gorídde óile, acá gorídde hom cómor bútore Rohingya koum ibá, e Rohingya zuban ibá loiyóre ór mikká torokkit zaibou de yián añára acá gorír. Tóile hétolla bóliyore añára fottí ekzone e Rohingya koum, Rohingya koum zedún así, e Rohingya fanna ibáre añára fottí ekzone mehénot goríyore cíki loiyúm bóli añára acá gorír, ar fottí koumoré añára yián arasó gorír. Tóile hétolla aññí ei kemp 15 Jamtoli Ebbol lokor mazé Modinatul Ulum Rohingya School ziyán asé, yiánor mazé aññí ei fanna forai, yiánor uggúa aññí ustad. Tóile aññí forai de, hásaton, zibá niki kaidar kitab asé ibá forai, yar fore zaiyóre Kuran Córif forai, yar fore zaiyóre, zeggúa niki leká cíkabar hotá asé, fuaindór ibá uore aññí, yiánor uore beci hás gorí mehénot gorí.